Meta ta eduká tambe e komunidat di tematikanan di belasting, kiko ta nan derechonan i kiko ta nan debernan. Pasobra hopi bia esei tambe ta importante, no? Ku bo sa, dor ku nan no ta komprondé materia, nan ta tin e neiging di pone e kosnan un banda, e kartanan ku nan ta haña pasobra nan no ta komprondé. Anto, eigenlijk nos, un parti di nos meta ta pa yuda konsientisá hendenan kiko e kartanan ku nan ta haña ta, kon nan tin ku dil ku nan, kiko ta nan derecho. Por ehèmpel, si nan no ta eens kuné, nan tin ku entregá un bezwaar denter di 2 luna. Si akaso, por ehèmpel, nan no a entregá nan aangifte na tempu, kosnan asina ei. Dus no nesesariamente pasobra mi a haña papel mi tin ku pag'é. No, bo tin ku sinta analisá e situashon tambe. E ta algu ku mi tin ku paga? E ta algu a base, por ehèmpel, di mi entrada real òf no? Antes ei hopi biaha hende tin miedu. Ah, m'a haña un papel di belasting, laga mi kore bai paga. No, no ta asina e tin ku bai. Òf bo ta tende, no, nan bisa mi mi tin ku paga, mi tin ku paga. Anto bo sa e miscommunication ei, e keda sin duna informashon òf no duna informashon kompleto, eigenlijk no ta bon. Anto p'esei nos kier eigenlijk Guia. Guia i Eduká hende. No, no solamente esei, pero kita un poko e miedu ei tambe di e temátika di belasting. Sabe, hendenan ta un tiki mas confident, dus konfiá ku oké, mi a haña e karta aki, mi ta komprondé kiko e ta relatá i mi por aktua riba dje. Òf, ah no, e ta bon, e ta kuadra, laga mi bai pag'é. Kosnan ta kambia, por ta e informashon no ta yega kaminda e tin ku yega òf no tur e informashon ta yega kaminda e tin ku yega. Anto nan ta hasi kambionan di maneho, pero tin ora bo ta bai riba asta e website i bo no por raadpleeg informashon ku tabata ei riba. Dus esei ta eigenlijk parti di e problema. E otro kos ta ya nos ta biba den un isla eigenlijk multilingual. Nos leinan ta na hulandes. Anto esei tambe ta kousa un problema pasobra nos tin hopi hende ku eigenlijk no a hasi onderwijs na hulandes, no a haña un edukashon na hulandes, dus nan no ta komprondele. Anto hopi biaha no ta tur hende tin e tempo ni e Gana. No, no gana per se, pero nan no tin e tempo òf nan no ta dominá e otro materia, e otro idioma, sorry, asina bon, ku e ora ei nan ta evitá òf, osea avoid, si evitá, di splika e hende òf duna e hende kontesta riba su preguntanan. Anto ami ta hasi lo kontrario, ami si ta kere den empoderá hende ku konosementu. Dus, nan bin serka mi, por ehèmpel, bisa mi, Ey, bo sa, mi no sa kon pa mi yena mi aangifte di BBO, bo por mustra mi? Claro! So ami ta kier un hende cu tin un negoshi mester ta empoderá. Empoderá den sentido di ok, un ta solamente m'a cumpra e producto y m'a bendé. No! E parti financiero tambe ta hopi importante, pasobra a base djesei bo ta tuma decisionnan den bo negoshi. No por ta asina cu mi ta warda dos tres aña pa haña un jaarrekening. Bo ta lat. So imagina bo bo ta bende producto, unu ta bende, e otro no ta bende, bo no tin informacion pa draai cune. Dos tres aña despues bo ta loop achter de feiten aan, manera nan ta bisa na hulandes. Dus ami ta kere mas den administrashon mas up to date, kaminda ku e hende por tuma desishonnan basá riba informashon real n'e momento.